Akıl faraset, kızlıkçı Nesirdin efendi. Nehçi yüz yıldın beri her saat, her minut kişilerle birge bulup gelmekte. Uygur halkının içi de Nesirdin efendilik nurgun hayat kişiler ötken. En karam. O yıraktın kilovatkan şulanan biri. İsmi şerifi Mollu Zeydin. Maşinan bilen nezer bak silahıga törtüncü kıtın berişi. Nezer bak kılı işlisek balı çakılarımızını kandak bakımız. Şu gep emes mi? Bizgi kerge bak emes. Cinimizde aram kuda koyduğun kep kerek. Hemen anlaştın mı yok? Onlar bolsa üç güre buğday bir hemmesen. İki güre besan mı meyli? Ben senin ismini defterden öçürüzdüm. Ne? Ben bayılağımı doğucamı üç gün buğday verdim. Emdisi dikilip buğday disle. Ne bileyim ben? Öyle bir tal dan yok. Emde asan uç kırıcının var. Oh, kah başka eli. Emsi orada duman akımdan taygının temin dedi bak. Ma! Ne ilgili desen bari ben? Vanlı insanların buğday diken sesip durup da. Ben de buğday yok. Uçuk kırıcının var. Yürü. Van atan emez. Van atanla aldığı desen mi bari ben? Bu yaxşılıqını bilmeyin qan qeyri. Ma! Oy, bəy qocam. Bu babayını nə gitmanla? Qaramba mısın? İşin mə qal. Toxtab dostla, bəy qocam. Bu babayının bir tapan yeri yox. Nə qilib pağan bilən, heç nə çıxmaydı. Şun bu babayını qoyub etkən basılı qanda. Qoyub əssilə, qoyub əssilə digən qandaq gəl. Minin işimə aralaşma. Yolvaşını tapkanda döpri olup gidedik elde de. Ay yalan tüş. Akağının kimliğini bilem sen. Ben şey. Özleri Velihan Bey.
Әмді зұланың тоғырланған да қылыды. Әгер бұ адамдың алыдыған нәсіні мен бәсәм, бұ адамны қойып берем ла? Бәлі, бәлі, әмді әқіліңге келі отсен. Сән арық кірдің. Бобто, ішкі күрә беремісен, бір еріп күрә бәсәң ма болады, ә? Боб, дәмісі, маңайсам. Яп, яп, бұ... Таға, болды, сілі, кетей бәсілі. Бұ ердік ішіні маң қойып бәсілі. Болмайды о, балам, кетмеймен. Бұныңға бердіған нәдік бұғдай. Мұндақ жанды кештім. Ваңның алдығы беріп, бір нәтчіғы сөзімні қылы біліп, үлсімі мәйлемес. Гепімді аңлап, өйгі керіп кәсілер, таға. Мен бұл бәйгіні чоқым обдан разы қылып, елғы сеп қойымы. Қолырдық тағаны беріп тұрамда. Мақу. А, рахмет. Бұл қандақ кем. Бірісігі бәсе, яны бірісігі әген. Өзіміз ейдіғанғы бір тоғырам мұна йоқ. Малайлы, бекен. Мәгөрміз? А, бұғдайны әні, оу, әні еп беріме. Атларыны бағылап қойсыла. Моштаға боламды, а? А, болады, болады. Бегем, бұ таға мені дәмәс то? Мен қарап бақай. Обдара қарап басла, а? Бір әдеп деп қояды. Сен тазың дәсідің бұя дегіне. Нұрдастап кетмесі болды. Растың нет. Сен зады кімнәні қалқтың қылып, қанчылық бұғдай шығы болды. Етсі қыз адамдың аранса күс күрі. Ой, 15 күрі бұғдай, 11 күрі қонақ еғу алды. Раст шо, мені шықыры өттір. Ой. Яны пұраланы қақтырақ қыламса? Тоқ қылдым. Мәндің яны бұғдай қаламса? Сен ада қандақ ағылып осын. Әй, тас! Сән дайым Ван қожамның тоқ мақларыны дауыран қылып, пұраланы қоқ түшіні береді кенсе. Аш тоқ мақны өзің еппаққа мұ? Болды, чақшаққым, саң жовқам. Өлгіл таслы қалдым. Мен бері қаста кетей, ә? Тоқта! Вәли хан, қарғанды сән мүшкіл елғы керіп қапсе. Мән сені оңайлы бір ел білен нұрғын дүнияғы еріштісем, қандақ дейсе? Сән зады кім? Мән ма? Моллы Зейдин. Аңлыған мүтті? Аңлыған. Нәмі шәртіңі көп аңлыған. Білішім сән Ван қожамның әуладыдың ғой деймі? Шындақ. Мен қазіргі Ван қожамның аны башқа аты бір інісі. Ола мені өгейлеп чәткі қиқып арға аммайды. Найчу анамның ника қылып аммағалері ба? Қарсам пешанен кәм, башларың мыс қазандай пақырап кетіпті. Дөліп мен бұп келішің мүмкен. Мен пұрсет деппіп сені Ван қожамға томиш тұрып қояй. Вақт кәйгенде мені ұнтыққан мысаңлы болады бұ? Сені қандақ мұ ұнтық қалай? Мен Ван ағамға өземді томиш тұрай дейсем, әмелдірланың Ван ұжым келешедің қоқып, ағызым кепкі кәмей қалады кән. Ван ағам білен көрісіған пұрсет болмы дей? Сән Ван ағам біл қандақ көрісі? Қонымдың қатыржен бол. Мен сені чоқым көріштірмә. Деген кеп мүшеді қаз. Білді ма? Әй, бұны білмәмі ған. Қені шуына қысыма чо. Оңайлы бай боп кетсен. Мен ма қарап тұрмай мән. Тапқан дүнияны тәң біл жәттім. Сен әнемі қылыватқа адамлы? Вәлей хан? Сән бәдім қылыватсын? Әге, қожам. Мән адамләні сені қайдап. Сен Сән чо, нәсәрі баққы маңансын, яки үшкірі бұғдай бір пұтламсын? Сізнің че, үшкірі бұғдай бәсәм, әмгекке бағмайма. Әмгекке басам, үшкірі бұғдай бәмейма. Шындақ ма? Толы әзмілі қымай, бұғдай бір әмесәң нәсәрі баққы маң. Мән мүшіл кепті қылыватым, ә? Азыр кеп, үшкірі бұғдай да қалды. Тоғры мұ?
Әмісі мән, нәзір баққа оллаңғы бар. Тек жоқ! Әткен қарап тұрсай шы! Әткен қарап тұрсай шы! Әткен қарап Құмай дүзікші, орнышы! Сәм о! Әзбілі құмай дүзікті! Яқшы, яқшы орылаштырып сілі! О тарапты неміш кіш башан мүді? Әмді башлынды. Яқшы, тезірақ болыңла. Мән құшыланы яқшы көрім, ә? О тарапка көчәтін көп әрәк тіген ла, ә? Болуды. Ояққа немі ясымақшы сілі? Ояққа таш көрік білен бір равақ ясымақшы. Яқшы, яқшы. Найт яхши, найт яхши. Ләббәйк ва хазрәтләй. Итхына Мирза, хошны ваңлауның ішчедә қойсының менінкедәк мұшындағы чоң беғы ба? Улық ва хазрәтләй. Қайсы ваң өздері білән бәсліше әлісін. Еш қайсының мұндақ чон, бұндақ әшәметтік беғі ең. Пәкәт ұлық ваң әзіретлерді мұшындақ ұлық іштаны қылалайла. Мәй тұрып, мұндақ чырайлық әшәметтік көйкен. Күткенде қаншылық мұп кеті. Шындақ, шындақ, бұндақ чон іш пәкәт өздерінің ұлық олыдың келеді. Ваң әзіретлері, ері чарчап қалла. Бірден етіп дәмелі басы. Шындақ. Тез ба! Байнан қипыла, әмді арам ағынаңын көрей. Тоғдаш! Ұлық ван қожам. Бұл аным адамлә? Бұл адамлә ұрылық сады ішімей батыды. Ұлық ван қожам, сіз біраз деме ағанды. Ағзаны жоқ қошма бұл, бағынан алдыды бі хүрмәт қылшма. Одан бігі бұлын. Бұ адамләні қаттық тоқмағдап, еғір үшкен ала. Қош, ван қожам, қош. Мәнші! Мәнші! Әй! Шына неме? Мән ба, Вәли хан ба әсіретлері. Арсам, қыл яқшы ішілі өтсе. Yenimi yaxşı işlə. Mən sana çox mənsəb vermən. Bildin mə? Xoş. Ali. Rəhmət bən həzrətləri. Rəhmət. Şəbqətləri rəhmət bən həzrətləri. Болы зейді, сен әшіңі біз қылып дәйлі, біз бір нақшы етпәсін қандақ. Азыр менің нақшамдың көмішінің аваз еқін ұрақ алынам еке. Көмішінің аваз болмыған декен нақшаңыны аңлап тұрайлы, құламда. Болы зейді, әйті адаш, мұңлық нақшыларыны бір аңлайыз. Мақпын.
yatarken bu gulamım. Allah ya Allah. He yatarken ayvanda. Allah. Dinlirken bu gulamım. Allah ya Allah. He yatarken ayvanda. Allah. Avgaday nakşini hili düzük eğitim atıdı o. Onu çakıranla. Adamdan iş pışıp getti o. Nakşini çakıran. Seni lan hocam çakırmadı da. Bak. Nakşi etkandı mı bacalam diken? Değil mi? Ulan! Makul. Ben bir bakay. Nakş geldi. Lan hazretleri. Lan hocam. Nakş geldi. Kırsın. Kırsın. Kire. Oluk Van Hazretleri, pekir hizmetleri getiriyor. Nereden geldin? Ben mi? Sen. Ak beynin yurtudun. Müs hoş beynin derdidin. Dırmış urup burnuğa, zıkılganın örnüğü geldi. Hele paran çıra kılısan ha? Yoksa paran çığa emes men. Şundak bozumu her yili bir işki toka paranlani. Öplep tüpüp saranlani. Pengi da çelleğe çitip şürüptü mü? Adem anla bakmağın paranlani. Kıladıken sen o. Rahmet Van Hazretleri. İsmi onu ime. Onun ismi Molla Zeydin. Molla Zeydin. Anlıgan. Yerin var mı? Bökümçüse Vanlık yer güçüdü təksir. Minin öyüm Vanlık yerinin otursuğu caylaşkan. Naitim yakşıkın köçürüp getu var deme. Buğdayla baş tartıp turak kirgen de. Turap toymay men. Başkılarının tergan buğdayları Vanlık yerinin buğdaylarına okşumaydı. Hem hoş turak çaçmaydı. Mən yaxşı pıraqlarını pırab, məhsulatqı qarab, bəydək yaşab gelibadı mən. Qanda qılımı zıvılı deydiğən bir nəzibə oxşaydı. Xuday tala hər qayslirdə qatdı bəndirlərəgə, yer, zimin, yenə karı sılırını mı xoş birdikə? Mən oxşaşlığa, tirikçilik mi yox? Xuday qışkiri, mənə vanlıq buğdaylarını kördüğən, pıraydıqan zıvılını oymay üzgəlləgəgə mən nəhaydı mı xoşal? Menin bir ildam eşigim var. Qaydı zerikib qalsam, vanlıq yerlərini hətta 7-8 gündüm o aylınıb bulanmayım mən. Mallı cəydin ki çay kəltir onla. Sunuq tuttum özlərgə, çək basmağan sözlərgə. Bəşçim unmu, askılar çaplaydısam dəzlərgə. Əşqallı dəy özlərgə, vanlı yaqqan sözlərgə. Beş yıl on mu az kepti? Pedazlığa 100 lirge. Almakam. Lebbey Van Hazretleri. Kelin la. Oyma kuyba diş yargılar güle. Çok hakkında dağlı
Yedirgan mulla zeydin boldu kız. Meni kadın çıkardın. Kadın çıkmagan nimen kaldı? Ha, öz vaqtida yaşıydık, çıraylıq idik. Başladı güllük gezek. Endi qeyridin, solaştın, qollarıñdı tezek. Oy juwayn emek. Yaş vaqtımdı köygen bolsan çu, aşna yeme ülk kitettin. Yaş vaqtında körüngenge kaş attın, arkasından taş attın. Qeyriganda yüz gözünü üstü ağlık bilen yaptın. Ah, Molla Zeydin yaraysa. Üç ay bağrımını üzüp etkili taslı kaldım. Ben seni ketmenden azat kıldım. Halıganda orada kırsan bu değil mi Rıdo? Pat pat kırıp durgan. Çakırtkan haman kır. Ben bek çarçap gettim bir az. Aram alay. Her kayslarımı çıkıp demeli sıla. Bu ne mi degenin? Kuruk kol kandak yedi mi? Bu... Ne mi gap? Van Hazretleri'nin eti uluk. Uluk yedin yansam kuruk. Halk mazak kılışır koyuk hem suyuk. Van'ı behil dese kandak kılık. Degenlerin nait toğra. Muşu destanın üstüde kısmen, hemmiz senin. Halıgancı al, hemmini al. Bu ne? Muşerli yevde. Bu yakşı nesilke, bu ne? Gitti. Bu ne? Setival da alay. Bu ne? Semetke alay. Ne mi diken mezirik bu? Bu ne miyle olay? Hemen ilet geçtik ki o. Bunu bana Van Hazretleri soğuk kalan dosa. Hemen ilet gittik. Sen sensiz yakın da oldun. Ha yerden bıçakla kelala. Molla Zeydin, ne bu? Ha kelala. Aha bu hemmiz yeydiğen mesele. Yeydiğen mesele. Ağırla hemen ona kelala. Kelala kelala. Yeydiğen mesele kaptı. Bugün Molla Zeydin nezer bağda silahge. Birinci kıtır cevap verdi. Şimdi yana. Yana yana. Kim ağrı vardı? Kaçandın biri? Sizini köygendin biri. Çak çakını koyun. Dadamga yeni elçi
kirgizip bakın. Benim o hazırlı kirgizgim var. Lekin dadınız ötken kıydım gıdak. Bunda kecimel sergi adamı verdiğim kızım yok de. Onu mas meki? Maysan, maysı gülüm. Ben moşindak bir sergerdan. Davamlık bir yerde duramazsam. Meyli, meyli saklayın. Yak, maysan. Ben sizde ölüp gitken ayalım hürriyetle horluk edip gelişiniz ne halimay mı? Bu göz azrakım şaydı mı yaptı o? Ekelsen körpe kay. Apa, kulak kıyıp kaldı. Otun tükidi, kanda kılımız. Van kocam bütün hizmetçilerini başlayıp oğuğu çıkıp gitti. Biz bu gözlerini kanda pişirimiz. Kasırı karepe kısla, bu etrafta otunlu bombusa. Lan hazretleri bizni kanda kıldıkken de bütün mülazimetçilerini hep gitti. Hem de bu kazandaki göçünü pişamay bombaydı. Kasırı otun terip gelişeyle. Bu uzun ton yukan selli bilen kanda otun sergili bulundu. Şimdi gerek bulup otun yığış gelişeyle. Veriş lan, veriş lan. Ahlı, biz otunla kandak etkilerle. Şunu bilmem lan. Hey, azizdim. Karısla jiraktın birisi işek bilen otun etkili vardı bu. Kötü. Akış yakko. Hudayim bizden gönlümüzle kıptı. O çok ummalı zeydi. Her kayseri bu yakı kilisi. Nabir o ikili vardı da. Ne o var ya? Bu ahmakını baplaydıgan peyit geldi. Assalamu aleyküm pürüle. Bu yerde Malı Zeydin nedin kilovat sen? Bu otun ne mi kılısın? Cangaldın kilişim. Bu otun ne mi kılattım? Setip terikçilik kılımen de. Ete kıyamet kayın bulduğun tursa otun setip ne mi kılısın? Ete kıyamet kayın bulan diken. Rasman? Rasman mı içi? Bana kara bizim o nezir çırakı kazanası kara bakmak sen. Şundak mı? Setip ne mi kılıcı? Otun ne eşektin düşe? Nazır çırakı işilteyli. Hop, taksir. Bunu satsam mı pulunu bir bir işiltemeydik emme. Boptu, nazır çırakı işilteyli. Şuna kılaylı. Molu Zeydin, sen otunu çürüp kazandaki göçte pişangaç toğıt. Biz ağı dereksiki verip taharet edip tövbe istihbar okup gireyli. La kolaylı. Hoş taksir. Obdan. Kıyamet kayın buluş aldı da her kaçtırdak Ali Cenablar için hizmet kılıp aldık an buldun. Eras, tövbe istihbar ne men için köprek okup koyşala. Makul, sen okuyun. Okuyumuz, göç pişkan da bizim çakı. Makul. Otunu çiğedi. Hem de aldın onu aldın. Nasıl aldın? Vallahi aldı da abur oyunu çürdü. Kan doldu. Hey hey. Molla Zeydin'in ait konu mu? Dikkat kılaydı. Şimdi. Özleri işten köyün ekni sağın tuğluğu. Hoşallıklı işim kızıp gitti vardı da. Sonra bir jüylüm gülay. Hoş işimiz bilen soğuk çüksek. Ziyan kınmaz mı? Ey bu sıktı ziyan kınmaydı. Kimlerini sağsa yaş vaklarını. Bu şimdi ağacan. Ana yakmansa faydası var. Ben bir çiçek. Gazeli çiçek. Özür çoğu. Tatlı uykum geldi. Benden uyku var. Yalan ayak yürüsen nimedike rahat özdürmüşsünüz. Şunda kılay. Gazinçi, kimlerimizgi karap koyala. Makul. Çak
Әзіретлерінің кілдіға вақты қалды. Бүгін оң әзіретлерінің алды да малы зәйдіңді таза ашқындыған болды. Таданың алды да сесейдіған болды. Оң әзіретлері әмді малы зәйдіңді шыққынды орды ұрылатмады. Айда! Ой! Ой! Киімлеріміз жоқ қой. Мүшәкісе қорған. Әзіретлері, оң әзіретлерінің кілдіға вақты қалды. Киімлерімізді тіз бер бәсе. Әй, имбек шақ шаққынбай киімімізді бәсе. Мал зүкам тегіп қалды ол. Шапшан туста. Қазінші, чақ-чақларды қойса, киімлеріміз қане? Әнді ұқылап деген мә, қайыс киім. Қайыс киім? Мүшел саған киім жо? Менің кәшім мүй оқу? Не бәл? Бұл жоқын молы сәйдіңнің қыған іші? Бұл ғадайның тәпті атмасын бізгі чақ-чақ жүгіні қараңла. Әдші! Молы зәйді! Молы зәйді! Зүкам тегіп жүрді. Кем кетіп атыр. Молы зәйді! Киімдіріміз көне! Біздің киімдіріміз сән нәйтік қойдың! Ау дәрекі іліп қойған толырымыз мұ ек қо? Молы зәйді! Киімдіріміз нәйтік қойдың! Киімлән нем қылысыра? Сені қымсына? Кеймеміз бұл? Ван қоча мағазір келеді. Бері өтті. Әр қиямет қайым болдыған тұрса. Киімләнің лазым болмыған дейкен қолап көшті пұшадым. Әвірет ежіліп қамысыны болмыды ма? Әлі өтті. Құққандап кен. Қашты. Жұрылаған қойлы. Адам бұл мұғыржын шайтан! Жұққал көзімізден! Ишкен жүзімге қармаймыз! Мәйлі, жүзімге қармысаңла, башқа ерімге қарап қоясылы, ә? Қайыр қош мөтіверлерім! Әнді қандақ қылымыз! Немені қандақ қылымыз? Ван әзіретлерім үш кеапытымызды көрсе, рәсма бұлымыз. Шо әміз ма? Әмсе, ван әзіретлер кәрші бір ерін кем деп күлейлі. Шындақтан айлы. Бұлам ба? Әмші! Жануарым, сақлап тұрдың ма? Жө, әмді кетіміз. Сенің төт достың, мені хейл ауар қылды. Жүре! Ой, мұздап, іштіреп кете орды мәне. Адам ісі тәліп бұланмай осы. Іштіреп кете орды мәне. Ой, жа, ой. Не болды? Томына таш бұр олды. Мұшындақ елді маңған ба мұ? Байық топылық елді маңтақ болыпты. Ай, байы мән дедім бұл. Құралағы ұшырап қасақ сөз-сөзек қанымез. Әзіреттірі бірден мұқылымай туған басы мұш жоқты. Кемсінің қиырған суғы түшінла дегенде. Қазіне жоқтам. Мен оң таққа маңғызлығым қамыры қапаш қылып асы қандақ. Мән өземді оран көтіріп кетіп асыпам. Сіні қандақ көтіріп маңыма. Ой, жәр! Ой, жәр! Ой, жәр! Ой, жәр! Ой, жәр! Пұтым! Пұтым! Мән қарым қалым! Апла! Ой, жәр! Ой, жәр! Ой, жәр! Мән тақ шықырды! Ой, жәр! Ой, жәр! Өзем! Өзем! Қанда шықырды! Ой, жәр!
Mana qarasla yo'g'on ish o'qitganga. Voy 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 voy. Kenim bo'ldi. Kenim uchib tutibdi qolgan o'xshaydi. Nima degan issiq? Ajab talab ketdi va. Yurisizlar. Voy hazratning kildigan vaqt bo'lib qoldi. Hazratlar, meni yulab qo'ysa. Voy. Tursa. Voy. Ayem qollarim vallay mo'g'ulchilikim qolmadi. Voy bile. Mo'lla Zeydin degan nurod poynab deymiz deb o'zimiz aytdik. Bo'ldimi? Voy bile. Voy. Anglanglar, otlarning tuyoq ovozi anglanib otdi. Bu hazretleri orada kaçıp geldi. Hem de kaldı. Hem de kaldı. Oğlu Zeydin. Ne madem sen ha? Bu yak çıkış. Toxta ola. Sizlarni mush ahvolga tushirib qo'ygan kim? Qochib qolishdingmi? Gap qilish. Mana, sana bilan. Bo'ldi, rahmat. Qo'shayapsan. Har qaysin tege Molla Zeydinni mazak kılını özdeyişem sen. Vay kapak baş düt. Men seni kavşu kovalarla. Bulani muşpiti baza çökültüp andın orada kapıranla. Hop. Çok, çok. Tez meneş. Tez bo'ldi otima. Bu nerdan kelgan qizlar ekan? Ezdodan tanlab, van ordisiga dedeklikka olib ketayotgan qizlar. Hey, bichorlar. Ota-onasining bo'lib ketgan-da, ha? Ov otning ustidagi Valixon degan ichidan to'ng'iz qotiradigan zahar narsa. Tez, tez, tez menes. Tez bo'lash. Oyunlarını atkandı, bilinlerini yumuşak tutunla. Kayıt kilimiz. Başlan. Toktala. Usulunu çıraylık, selik, kulkı bilen oynaş lazım. Köpünçünlerinin put kolları tayak tek. İsimladı bolsun bu van ordusu. İtizlik emez. Uqtunlar mı? Bunu silegi köp kıtım dedim. Davanlık məşk kılınlar. Ögüllükke van aliler her kaysınlarının usulünü gördü. Hey! Tüzük dur! Hoş. Van aliler silegini köygende ineklerinlani başka yerinlani mı tutup görüşü mümkün? Manı mışındak. O vakitte mışındak güşeyip durma hiciyip nas kıp duruş. Mana manga o'xshash. Ko'rdinglarmi? Balki yiqitib qolsanglar, vang hazratlar sizlarga cho'ng inom berdi.
Molla Zeydin'in gözünü yok atmayı bulmaydı. Şunu tutup Van ve halkı alem aldık inavudun dökülek. Şunu özümüzden anmayı bulmaydı. Doğru şunda kımaydı. Kaldıracağım bu kısıla. Molla Zeydin'den intikamlarını çokum gibi verim. Şunda hızdan aldırdım o. İnavudu çıktı. Doğru. Veli Han. Obdan işlesen sana çoğun inan verimiz. Rahmet. Van aileleri ortada bezmi kımakçı. Şunun Mayıs Han alahi de delil kıldı. Özleri. Pekir. Veli Han Bek bolim. Veli Han Bek. Van Hazretleri yetkisip koysa. Iltifatıga köp teşekkür. Benim kızım. Hiç kandak yakıp almaydı. Mondak iltifat hem adem ikili vermeydi. Gayet acı. Obdanırak oyunu pahsılı bulan mikin? Bağmaydı dedim o. Bağmaydı. Öz anlığını bilip kayıt gidin la. Bu Van Hazretlerinin buyruğu. Bugünkü ordu bezmesi ge. Kızınız bağımızı bulmaz. Van Hazretlerinin ordu bezmesi bağnası bilen Nurhun kızlarına dersen kalık az mı? Hem de ben gayet acının beşik kettim ha? Öz anlığını bilip koradın çıraylık çeçip gidin la. Çıkıp gidin. Niye ta? Tokta. Aldığım anladığım bu olsa. Hiç kaysan tırık kanmaysa. Gidin la. Burala. Mayıs hanı etmiyor la. Kes. Beni koyun kes. Beni kutsakla. Dada. Kızım. Dada. Mayıs'ım. Beni koyun kes. Oğlum bella. Kızım da koy bitir. Gel ola. Bu kayını mı yapayım sizin arkadaşlarla? İp bir ola. Yanına boşalt. Yanına boşalt. Benim ak. Almıxan? Ha? Ha, Molla Zeydin. Vut çıvay nimek. Van aldı da beni hecep şirk etkendin. Hem de izlet kapsan o. Almıxan, el mi çıraylık sen? Van'ın aldı da oyun kıldın. Oldu la. Çıraylık yapanı koy. Beni nimi gizdeysen. Ya, aşık bu kaldın mı? Almıxan, bana kara. Öz vaxtı da sen bütün turpan halkını özenge karatkan güzellerinin bir çektin. Van seni ayağa sıkı kallıktın. İçtiğinde zehir yutup, öpüyünge berilip gettin. Şundaktım o helimi çıraylık sen. Lekin ula seni əti ögün ordudun haydep çıkırdı. Özenge okşaş bir güzellinin sana okşaş bop gelişini halamsa. Zaten ne mi demek sen? Gayet ağacının kızı Maysemni Van köydü mü? Yok, sen salkın çıkandı bezmedi gömekçi. Değilmişsin mi Maysem hakikaten çaraylı kızdı. Van onu her gün çıngıldın çıkamaydı. Obdan almakan. Bir gün amal kılıp Maysem'ni kaçırmazsan. Ah, soran buldun mu?
Tərkis bulmaydı. Onun üstü gütünü gündün biri Vəlixan o kızını Van'a maktab şölgeyler ekip getdi. Van'ı körşkide qazda. Qat'i bulmaydı. Alma xan, bəzmege mən mi qatnışı mən? Sen bana pırsa çıkır bəsəm. İşqilib sen bana yardım kısanla... Az bolsa mı dadamdan qalğan bu üzükni qobul qığın. Mene nimi gizdeysen? Ya aşık bop kaldın mı? Alma xan, bana qara. Öz vaqtida sen bütün turpaq xalqını özenge qaratqan güzellerinin bir jettin. Van seni ayaq astı qalıqdın. İçkenge zahar jüttüp əpyenge berilip gettin. Şundaqtım o helimi çıraylıqsan. Lekin ola seni əti ögün ordudun haydep çıkırdı. Özenge oxşaş bir güzelinin sana oxşaş bop gelişini xalamsan. Saati ne mi demek sen? Gayet ağacının kızı Maysem ne? Van köydü mü? Yok, sen salgın çıkandı bezmedi köymekçi. Demişsin mi Maysem hakikaten çaraylı kızdı. Van onu her ikisini çangıldın çıkamaydı. Obdan almakan, bir gün amal kılıp Maysem'ni kaçırmazsan. Sıran buldun mu? Her ikisi bulmaydı. Onun üstü gütünü gündün biri Velihan o kızını Van'a maktab şölgeyler ekip getdi. Van'ı körşkide kazdı. Qat'i bulmaydı. Alma xan, bəzmege mən mi qatnışı mən? Sen bana pırsa çıkır bəsəm. İşqilib sen bana yardım kısanla... Az bolsa mı dadamdan qalğan bu üzükni qobul qığın? Mana bu nəsənin keri yok. Mana... Sen kerek! Adam geldi. Alma xan, emsel şundak bozsun. Ben gettim. Otturdukunun ismi ne mi? Onun ismi Maysem. O neymiş ki yığlaydı? Van hazretlerine hizmet kıvallıkıza hoş almamış yığlak oturdu. Kızım bacım o. Eşkallah Van hazretleri. Yalqız Maysem'nin sonu körme. Makul, ben Maysem'ni yasandırıp et çıkay, andım kim gözü. Kızlar çıktın la. Van hazretleri sizinle bir neç kıtım sordu. Bu eski cümündem kılla. Lazım ba. Çürüm. Ha ha ha.
Bu nima qilganlar? Vang mening qiziq o'yinlarimni yaxshi ko'rdi. Men bugun yangi o'yin ko'rdim. Bu yoqqa. Vang hazratlari xiras qildi. Boshni yadin ko'tamaymiz. Hammanglar dum yedinglar. Yerini oladigan Azrohilman, yomon bo'lsang o'rningda tursha, tursha o'rningdan. Sen qo'rqoq, to'g'ri Vang hazratlari botur, Vang hazratlari yo'lvos, Vang hazratlari hech narsadan qo'rqmaydi. Hamning to'g'ri yurak, o'limdan qo'rqsa. To'g'ri yurak, kira o'rningdan. Kira o'rningdan. Sen tuz otar, sen tuz otar. Nima odamsan? Bu kim? Nima odam? Assalomu alaykum, Vang hazratlari. Mo'lla Zaydin, turponning issig'ida ko'ynak yig'ir kelyapsa, juvo kiyvoning nimasi? Bu juvo dadam Ramatishdan miros qolgan. Akam bilan ishkimiz miros bo'lganda, qazo xonim qishda oksi, yozda uksi kiyson deb hukm qilgan. Shariatning hukmi bilan menga navbat endi keldi. Vang hazratlarining ma'rifatida boshqa kiyadigan kiyim bo'lmag'achqa moshini kiyib keldi. Qo'y bundoq gapingni. Sakkinchi oyda juvi kiyib Vang hazratlarining ma'rifatiga kirish adabsizlik. Adabsizlik qilib Vang hazratlarining kayfini buzding. Kishilarimiz g'o'chirlab, to'qmoqlarimiz saranglab ketdi. Zaydinning bunday qilishiga chidab tura olmaymiz. Ma'rifatini qasdan buzganlik uchun Әлік тоқмақ ұрылсын, келіңла! Тоқтанла! Менің әрзім ба? Әмі ішінің ұстазы ба дегендек, менің ұстазым ба? Ұстазым маңа Ванғожамны мәргеді үркітіп бәсен, саңа 5 тұлла берімен дегенде. Мән Ванғожам көпні көген, көпні білген адам. Турпандек чоң жүртіні сораватқан ұлық адамны қандақмы үркітілі болсын дедім. Ustam bana Van küçük vakti da eski cürdüm kokattı. Biz bir öyde billi oynayıp çoğun boğan dep turu aldı. Men beş tıllarını közlep, moşundap ahmağlı kıpsaptı men. Bumsa bundak ıslıkta cürü giyip saran ot kaldım mı? Cazalaşk doğru gelse, ustamını cazalaş gerek. Jilanın beşini yençiş, akıllık doğru değmez. Uluk Van hazretleri. Sana ustaz boğan kim? Velihan Bey. Velihan! Rebbey uluq van Mollika. Mollika? Kandak bop, akan bop kaldım. Aka adep namımını bulgumaşım sen. Yak. Əslide mundak işti. Mən Mollikamga bir edep kılışkan neyim? Hedime. Neyime? Bu taz neyime edep gölü atıdı? Ağzı kurunla. Rastin etmişsen bu olmadı. Biz əslide uruq tıkkan. Valla şuma. Ağzı kurunla. Özlərgə qar gəldirdiğən işləni hər qız qımay mən. Həzrətləri bilməklə, minən apam uluq boğumuzdan vaxtıda, orduda deydəkkən, bir külləri van boğumuzdan apamğa göz çıxıb qapdı. Şu çağdı mən, apamdan qozqıda qalankən mən. Estağfurullah, şundan müsətkə bulamdı. Bu tazını əllik toxmaq vurub, turpan təvəsidin qoğlap çıxırdı ula. Ulan boldu, mağam ulan boldu, undaqımızla, ulan boldu. Uluq Van həzirətləri, özlərinin xuşcaqcaq, adıl yur soras cəryanıda, sizinin hürmətləri qısazavar bulub, orduğa bir qanç qitim kürüş pürüstüge eqib oldum. Bu cəryanda qarsam, ordu əməldarlarının qosaqları toyub, ordunun qaydı yosonunu qayırıb qoyduğan, saray əməldarlarının bolşıqı tekşilik şərtlərini mu hazırlamaydıqan bulub, orlışıb gitibdi. O çoğaraq sözlə, qandaq şərtlər bulış gerək. Uluq Van həzirətləri, şərtlərinin biri şu ki, ordu əməldarları
Arq soňaklaryny äpçil egeleýdigan bolýşy şert. Bunun üçin her günü meşk kılış gerek. Meselen... Ha, gelin la, gelin la. Hemen la, oranla da oturun la. Buyur, gelin la. Meşk kılamayız. Gelin la, gelin la. Çalsa oranla da oturun la. Tez bulun la, tez, tez, tez. Ha, gelin la. Ha, iyi gelin. Ha, muşuk yok. Ha, ha, iyi gelin. Siz de gelin. Ha, Bekirek. Bekirek. Ha, oldu. Ha, siz... Kosak'ın işinizi tatip ilgili ha? Bekirek! Bekirek! Çata orduğunuzu durun! Orduğunuzu durun, durun, durun! Ha, yani siz mi? İlgili mi? Hemen! Neymiş ilgili misiniz? Kudu ne oldu? Çıtılağa da katlayıp durursunuz! İlgili mi? Doğru, doğru! Bugündün başla bulanın hem de size kaynıyorsun üget! Ha? Tez mi? Aslında bunçilik uşak çüşek işlağa özlerinin arışları hacetsizdi. Doğru. Bu dört işeklerde akıl parası diyen dersi yok. Hazretleri başka vanga karganda yukarı abroyu ige. Şunun için Hazretlerinin nam şerifini tarihtin tarihte kalıdığan kısak yakşı bulattı. Bu gepleri anayt doğru. Ben seni mesle çıksam bu odak. Kini söze. Van Hazretleri. Sınımı o ketila. Hemimiz ketimiz. Bu Allah'ın hükmü. Burunki halla hem vanla yurtni bir hıl usulda sorap geldi. Meselen günah kılgallarını zindanı taşlaş, dargı esiş, çambı keser kılış, kılttaki besiş katarlık. Hemisi bir hıl çare, hiç kandak perkı yok. Başka vanlamı şundak kılgan. Şuna tarihki yesilmaydı. Şundak. Şoğu Van Hazretleri yeni bir usulni icat kılgan bolsa, bu tarihi yazılgan bolsa, nahaytım yakşı bolatdi. Gini, kondok yeni usulni deysen, uçuk ite. Tokmak cazanın ornuga çıraylarak anlandıgan. Emeliyette tokmak bilen urgandın mı dehşetlik? Günahkarla ikinci günah kınmaydıgan, bütün iklimni heyran kaldırdıgan bolsa. İte, kondok cazan. Köp kepter cezasını kullanıp nabut kılsak, bu ne mi degen dehşetlik çağrı bolat de? Köp kepter cezası degen, kandak ceza o. Kepternin boynunu üzüp taşlayan dek, üzüp taşlayan ceza ne deydi gandı? Ahmak! Herkes andak emez. Çürüm. Maysen, hazırçı öyünüzgü bama yezidiki kiçik apınızın öyüge gittim. Makul, rahmet alma hanayla. Hoş emsi. Yakşı cazaken. Hoş Hazretleri. Bugünkü cezanı özence kala. Hop Hazretleri. Halayık tinit, tinit. Danalıkta pri kamil, adalette nöşürvan adil. Van Hazretleri din buyruk. Günahkarlarının koyzikşen boyun durukları ip taşlansın. Ey Yuhannas! Anlanlar amuhas! Günah ziyadı bolsun mu? Ceza digen ras! İltifat digen bunun dönümü artık bulmaz. Sile Van Hazretlerinin kanununu hılap tıkıldığına. İğir cezağı layık sile. Van Hazretleri bir hıl yeni ceza kanununu işiltidu. Bu kanun dünyada birden bir ünümlü kanundur.
Kamil Sapra! Gel. Kamil Sapra degen sen bulamsa? Şundak. Lekin benim günahım yok. Sen yakşı eytanını vangı beğmeyi öldürüp koyup sen o. Ben kandak mı? Öz etimle özem öldürüp koyayım. Bir keçirli özü ölüp kaldı emez mi? Bir keçirli ölüp kaladığan kandak at o. Öz günahını tek tonuma otan sen. Köydün mü? Bu keptenin kanı diye kök. Tutuğa bir serik şahil inti bağlılık. Sana bu kepteni tutup geliş cezası verildi. Eğer bunu tutup gelirsen günahından sakıt bulursan. Ah Huda! Kırgandı bu kepteni kandak mı kola bir deleyme? Kes bul! Hey! Çapsan kokla deme! O çölde usap özledi kan mı oldu ya? O kere yahu kepten kandak mı tutarlısın ha? Gay Taci! Günahını bilemse? Ben Van'ın kulemez. Ben erkin dihkan. Hey gerden kes. Günahsızlığının cezağı tatilisi Tarık'tan bu yan devamlı sikile atkan kanun. Doğru. Anlap dur. Sana hazır bu kök kepteni tutup geliş cezası berildi. Obdan kara. Bu keptenin putuğa maisten şahilinde bağlandık. Gördün mü? Senin keptirin kuşa tırıp çıkarttı. Çapsan kovla. Onu çokum tapalıysan. Çapsan bul. Ey gayet, sen herkes mi kayıtıp gelenmeysen? Sultan! Ademle minin muşu cezanı tuncuk itim kullanmalıgımını bilip kalsın. Hazırlık içkenmeydi o. Van Hazretleri, bir kan çıkartım Adem evettik. Hazırlık iş tapamadı. Molla Zeydin boğan bolsa, Adem'ni küldürüp üşeylerini üstüme etken bolattı. Ne mi bu? Yeni gözü yeni şu. Onu derhal tep gelin la. Hom. Van Hazretleri. Molla Zeydin boğan bolsa bunda kuşlarının hemisini beni avar kımaylı kılan bolattı. Komul Van Hazretleri'nin kegen ciddi haberken. Okey. Ulu kudretlik turpan Van ağlilerine. Ağlilerinin yırak tuturup bizni yat etip Nezer bağ murasimiga taktib qilganlik maktublarini xursandlik bilan topshirib elib, eng toyin suyundiq. Mashunda xoshonlik taktibni topshirib elish bilan birga ko'k kaptar jazosi degan xabarni anglab hayron bo'ldik. Jazolangan gunohkorlarning ba'zanlari bizning yurtimizda xotirjam tirik turmoqdimish.
Biz Kumulvan Tecimel Gaday Molla Zeydin'nin parao kendiçiliğe köp uçurgan. Muşu işte ağulileri Molla Zeydin'nin eli sehirlerine aldınıp kaldı mu kandak? Eğer Molla Zeydin'nin yine eli sehirlerinin aldını anmısak, işlerimiz yaman bolgısı doğur dep oylaştık. Biz ağulilerinin... Bas! Molla Zeydin'ni nedim bu musun? Kolunu yerde tek yüzmeyi hep gelin la! Hop! Bunlar ne eli var? Bunlar Velihan begim, o tamamla. Maysan. Dada, nimiş boldi? Hoş haber, hem şum haber. Saati nimiş boldi? Molla Zeydin müşeydi iken. Molla Zeydin kim? Hoş haber bulmay. Neymiş ki şun haber? Kızım, Molla Zeydin'in bayırında begellege işkise. Tut begellege besle gümüş birimiz de. Cakaçı koç koçulada car silvatıdır. Dada, endi kandak kılımız. O bizni kutkası için hiç aktarımız dosa. Karımız bombası bulandı. Ben bu yol boyu karap geldim. Uçuratmadım. O nerede dur? Gitmişsin yine. Dada, yine istepe kayli. Kırın. Ben istepe kay. Sen oturup durun. Tokta. Sıkır yiyem sen. Nereden geldin? Ben et diyen çıkan yerimden geldim. Tanı git dalakıma. Nerede duruyordun onu bilemse?
Bilmem. Asmanın astıda. İşigimnin üstüde turuvatımen. Kuruq kepanı koy. İşigimnin üstüde. Hoş begim. Kurcundun imba. Aşağı da çırpa kay. Aldırma. Ben göstüp koyayım. Bunun deki yan bu. Bunun bilen bu adavdınız yoktu. Yok, yok, yok. Rahmet, rahmet. Bacgir begin, bunun deki beni tosmazsız. Yok, yok, herkes, herkes. Gay hoş, hoş. Hudağa amanet. Bir, sadi gelin ben. Ay, hiç deme, hiç deme. Kör bakaylı. Asla, kör bakaylı. Aşağı mayıskan yaştırdı mı? Eri yeni uğramda. Acanın eri kıma oynap, karısını töylenme geçke başkalar onu öldürüp etti. Acan daim sizin gibi bazı kılıbı. Ötken kıtın siz bulmadan bulsanız acan mayık kalmaydı. O kılıçıkta hiç kişi. Bir haftadan beri gayet acıkan bilen mayısını tapamadık. Yanç kurudulup pul mu kalmadı? İş mi tapamadınız? Malıkan. Ey Mullika, ben deri bir az yaydığa nestek gire. Ben sana uğurlu kıma de ne çıkettim ettim o. Hey, kim benim bir sandıkçını kaçırımını öyge apırıp verdi? Ben apırıp verdi. Bay Betçe, bu nesini ne kapırıp vermez? Kaç pul verla, bahsini gelişim olaylı. Şunu da kılay. Hey, pul digen ne mi o? Ben silahe puldum mu kımmet nes verme? Emsin em verla. Dünyada pulumuz yetip ağılıp olmaydıgan üç eğiz yikmetlik söz dep verme. Ne mi deydi ki dep deme. Nikahmış ki aptap çıkandı. Şurala şurala. Yok şurala şurala. Bekir otdağıca Bekir işle edip diken. Bu adamdan salapsi ki karganda hili bölümü vade kılıdı. Ben apır birey. Mallıka. Hey mallıka. Birden tutturaylı. İş çıkıp kola. Bugün ben bu adamla bir sınav bakmasam. Kuşma kalime. Ben bu baray. Taksi. Bu sandık ne bana bersele. Üç iğiz hikmetlik sözleri üçün ben bu sandık ne öylerge apır beni. Yakşı. Andak da aldı bilen sandık ne güte. Taksir, seni hikmetlik sözlerini digeç mi asılı? Avu, taze ahmak ne mi ki? Öldürürken ahmak etki. Bir kim sana tok kusaktın aş kusak yakşı edilse herkes işelme. Bu kalpsi gepken. İkincisi çoğu? İkincisi, eğer bir sana at mingendin piyadi yol yürgen yakşı edilse herkes işelme. Bunu kalpsi gepken. Üçüncisi çoğu? Aldırma, öyge az kaldı. Öyge bağlan dedin ki, dert verin. Seni herif hikmetli sözün diyemezsin ha? Hey aldırma, öyge az kaldı. Oy. Hey dikkat kıl. Bunu ben canlandın ek geldir geldim. Bu yakman ayı. Bana öyge mi geldi? Hikmetli sözünü emdi değil ha? Eğer bir kim sana
dünyada sendin mi başka ahmak ba dese herkes işelme. Aa, yavşı gepken. Ben mesela bir hikmet közü dedim. Eğer birisi silige bu sandıkların içindeki çini kacılarını sağak dese sınımı herkes işelme sile. Ha? Ha? Hey kişi, çını kaçırırım. Çok nendil ekeldirken çını kaçırırım, emez mi bu? Çını kaçırırım, töletme o işi. Nasıl? Çını kaçırırım, töletme değil mi Ergun sen? Çını kaçırırım, töletme. Töletme değil mi? Kaytancıka? Ha? Bu olmasaydı. Kaytancıka. Ahır taptı. Çık, öykü burayı. Ha? Neymiş oldu? Bir eve kaderli. Öykürsün seni. Ha? Maysem kaytıp geldi. Ha? Kızım kaytıp geldin mi? Molla Zeydin akka. Obdan tadımız mı? Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Bu kimden kuracağı? Bu Turpallık Gayet Ağacı'nın uyu. Bir yedim kuracağı bana. Haremden kaytıp gelgen de ep koyup turpan ketken. Rahmet rahmet. Hoş emsin. Maysem ne alsam bütün mal mülük benim bolu diken de. Esselamu aleyküm hacıka. Bir hadi sanırım bak. Aman. Hacıka, bu yedik koracaylarım ona ait yakışıken ha? Zaten ne misinden geldin? Hacıka, işkimiz bir turpallık. Elbette başkalarının yurtta da birbirimizini izdişip yarı yülekte bulmasak bulmaydı de. Sen bilen hiç kandak alakam yok. Ben de zaten ne misin bu? Oturup sözlü şeyini. Kını bir yedi otasla. Kını otasla. Hacıka, hasret mi kısam? Burunki işlerinin hemisi Van'ın buyruğu bile boğan. Beni geçirsile. Endi benim kilişim. Ben silige bağlı bulayım. Ne be? Ağzını sor! Noka! Bakır mısla hacıka? He? Cakacılarının Molla Zeydin'i tuttum ezdi gelene anık Allah. Eğer ulağı dep mi koysam atı balı işkillerinin günü kıyın. Şunun için. Makul de gelleri yakşı mikin. Kandak. He? Dadımızı çakırın. Nemişka? Çakırın. Dada! Öyge kirip çıkay. Dada! Gayet acıka. Nemiş? Zeydin kanlı. Makul desle. Nemige? Toyga. Neme? Ben ters adam, hapımızla. Atıbalı işkimiz oylaştık. Yine la kızım maysam akıllıkken. O makul buldu. Rahmet kıynata, rahmet. Toyni kays günü. Ehtelik sakandak. Teyarlığımız
Ma'qul. Rahmat, rahmat. Men qaytay. Oy, başla otdim. Oy, başla. Xoş, xoş boldi. Boldi, rahmat. Xoş, xoş. Xoş emsə. Men tayyarlıq qılay. Men tayyarlıq qılay, ha? Xoş emsə. Özləri Tacgir Vəliyxan bəy. Tüt müsəlmanın aldıda Qaytacının qızı Maysxanı xotulluqqa qovul qılıb aldımı? Qovul qılıb aldım. Xuda bu işgəylənni ömürlük bəxt qığay. Bulağa bəxt saadet tiləyli. Amin. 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 Allahu Ekber. Vəliyxan bəy, ağızını asla. Güzel cananım, ummah başkam, sumbuldak çaşlarımızı, kalemle kaşlarımızı turbandır tatlı bir görüşkü teşna idim. Gelin, gelin, yüzünüzün içi mi? Ahire yedim ki geldiniz mi? Omak kozam onda kama. Ben siz bilen bir gibi oluşka. Güzel cemalınızı görüş ki şunun içte kaza. Sen kim? Ne mi kutun sen? Mamma, sil bugün nikah okutkan, silinin ayarları. Keç gündüz arzu kıgan Maysxan. Yok yok, menin alıdığının gayet acının kızı Maysxan. Hatası yok, menin dadam danlıq cigizci gayet acı. Tamam ağada, men ilik tutma. Yey, ondak tatın nısla. Kese, ötüklerin tatın. Yine ökeme, Mirto, Mirto, cin, şeytan. Neman da kıladım ağabeylek. Sen yasın vağın er mi ya ki ayal mı? Kolum katık deyip gidip kaldı hapımızla. Özürüm o ekşine kosla. İşkimiz hudak koşkan bir cüpladın ikemiz kağınlı. Yatkan sözü şeyimiz. Kese onda tatımızla. Mirto yine bu kemi. Boyun bakımızı gelatına. Oyey onda hapımızla. Oyey. Adam bamu, kuzula. Adam bamu, kuzula. Kulum koşma, anlı sert buludu koşmuşla. Şikim kulum sip koygandı. Koşmuşla. Ben sıkıldım kalıp ağa kopulur. Bunda koş. Adam bamu. Vay sert buludu devası ne? Adam bamu. Koşma, anlı sert buludu. Koşma. Koşmuşla, koşmuşla devası ne? Toksa! Oy! Toksa! Toksa devam et! Oy canım! Neman da katı da aldım! Mirto! Adam bambu! Adam bambu! Kutkuzu ula! Vəliyxan aka, ne mi gel? Sen kim? Ayalları Maysxanın enisi. Silinin kın inleri olam. Doğru gel kumayı dervazını aç. Ocağını elip öydün çık. Tunu çalı vakımızla Vəliyxan aka. Maysxan açam nesini kız ola tanmıdık. Öz razılıkları öyle nehni kalap Allah. Yenini mi gel? Ha
Hazırla, acırsın ben. Onun da basan iş yok. Bizim neyini çalamadı la? Emse, kandaklımız. Onu oku. Bu ne mi? Tarihi 1101 yılı Mahi Recep'nin 23. günü Seyşembe. Ben ki bacıgırı Velihan Bey, hotunum Mayıshan Gayet Hacı kızı bilen aramızga soğukçılık düşüp üç talakka tayin kıldım. Onun mihri hakkıge kuçar sayı boyudu ki 6 iğiz öy bir küçük seynası bilen yine Yak. Yine bir eğiz dükkan öyünü koş. Bedin meşrik pasili Ahavut bayının hoylisi. Mağrib pasili turdu mozduzunun öyü. Üç boğatının rastlıkıga Gabbar kazının mührünü bastırıp bedin Guvacıla talip ahun Gulam. Yeni toy bağalla kanda hop ketkendin. Ben berip kiley. Ben mi baray? Mahkos. Emsi biz kettik. Baldırak kayıt kilanla. Hey Velihan, endi kanda kılıse. Jigit, gek kınmaysan go. Bu ne? Bu hatni kim izledi? Çansı da sana taşan bu begen her kısa diger. Bir gün ikimiz günlükte okuğan Hele ki Molla Zeydin. Molla Zeydin. Molla Zeydin. Molla Zeydin. Ey. Bela kutunum. Ne? Hayır hoş. Sevimliğim Maysa. Gerçi ben her cayda bulsam bu. Kalbim çık bilen. Zeydin akka, kaçan kaydık gelsiniz. Siz beni sevin kanda. Kim o? Kim o? Bugün o gitti. Kim biliyordu eti o neler diyor. Külkü çakçakları bile nadallarını oygutup nacar illetlerini saldap yürü.